Hola a todos, sean bienvenidos. Un saludo para mi gato y mi primo y mi perro. Bueno, quiero avanzar el tema porque esta es como la toma número 5 y todas han durado 2 minutos y algo. Así que quiero avanzar el tema. Un unboxing y tengo hambre. Bueno, el unboxing es de esto, ya lo abrí antes, porque como dije, es un teclado de una sola mano. Para mí, que solo puedo usar una manito. Y hola manito, hola. Sí, se llama Charlie. Bueno, el teclado viene con las instrucciones. Es que tengo hambre. El sticker y también viene con el teclado. Que esto es como el... Auspiciado por... ¿Cómo se llama la botillería del tío? Auspiciado por Botillería Arangue. Vayan a comprar ahí. Ahí es muy rico. Es la botillería de mi tío. Está en Graneros. Botillería Arangue. Aranguis. Perdón. Baviera. Perdón, voy a poner pausa un poco. Perdón, ya volví, fue una pausa para comer, es que tenía baja el azúcar. Este video es auspiciado por juguitos, no mentira. Bueno, me gustan los juguitos, bueno, volvamos al tema. Perdón. ¿Cuál era el tema? Sí, este era el tema. Un cuadrado. Sí, para firmar la mano. ¿Qué era para firmar la mano? Sí, era un teclado especial para una mano. Gamer, que es mejor porque como yo puedo usar una mano, así puedo jugar Minecraft. Sí, me gusta el Minecraft. Ahí, WCD. Y salto con la X y construyo con el mouse. Esto tiene algunos botones como botón de grabar, tiene el botón de escape. Ya, lo vamos a instalar para que lo vean, es bonito. Casi se cae. Ay. Y ese es el mouse. Ese. ¿Ah? Teclado. El teclado, perdón. Ay, que se me... Ese es el teclado. Gracias a mi papá otra vez por comprarlo y ayudarme en el video. Los 2000. Y también gracias a ustedes por los 2000. Voy a encender la luz. Eso, ahí sí. Es muy iluminado, perdón. Gracias por los 2000 otra vez. Los quiero mucho. Gracias. Adiós. Los quiero.